Nyak sama Babe. Ya udah, kentang rebusnya Abang sama si Elang kita kasihin ke kakek aja. Kita nggak makan nggak apa-apa kok. Ya, Lang ya? Iya. Ya udah, kentang Siti kasih juga deh. Jangan, ntar Siti lapar. Udah cukup 2 kentang, kakek pasti udah lumayan kenyang. Nah, sekarang Siti suguhin Tegi. Oke. Mau dibawa-bawa aja, Cing. Katanya ntar air sungai naik, Cing. Takut keseret arus, Cing. Betul tidak? Betul. Yaudah, Cing. Permisi, Cing. Iya. Ya, permisi, Cing. Air sungai naik. Kabar dari mana? Hah? Kok kosong lagi sih? Apa yang salah sama bubu aye? Udah pada mau balik loh. Iya, Cing. Soalnya tangkapan ikan kita udah banyak. Ah, jangan-jangan ikan-ikan aye dicolong lagi sama Jupri dan Elang. Jupri, Elang! Elang! Jupri! Lo pasti ngambil ikan dari bubu aye kan? Enggak, Cing. Ini dari bubu aye yang dipindahin ke tempat yang Cing Romli. Kenapa bubu aye nggak ada ikannya? Pasti lo yang ngambil kan? Astagfirullahaladzim, Cing. Jangan udah gitu dong, Cing. Kami berani bersumpah, Cing. Ah, udah sini. Ah, ada maling aku. Permisi. Permisi. Pan, mau ngemis lo? Salah rumah lo. Lo nggak bakal dapet apa-apa dari gua. Lagian siang-siang begini ngemis. Waktunya tidur siang. Terus udah balik tidur. Istirahat. Jangan ngemis aja, ayo belum tentu dapet makan. Apalagi istirahat doang, Neng. Nang, neng, nang, neng, bang, gua kelenengan. Lu udah pergi, gua kagak duit kecil. Duit besar juga ya terima, Neng. Duit kecil, duit gede, nggak bakal gua kasih. Udah, terima kasih atas kegalakannya. Mulai deh acting. Biar kasihan gitu. Gak kena gue sama tipu-tipu begini. Kek, kaki lemes banget. Kaki udah makan? Kek, Kak, bantu apa-apa kan? Kek, bantu kek, kek. Ikut kami pulang ya, Kek. Iya. Asik. Akhirnya ayah bisa jual ikan di pasar. Hah? Kok ikannya jadi batu? Jangan mengambil yang bukan hak kamu. Siti. Abi, mau ngapain? Ya mau ketemu Siti lah. Nanti Nya Abi marah lagi. Enggak, Nyai nggak tahu kalau Ai kemari. Nih, telur asin buat Siti. Enggak ah, nanti Nya Abi datang telur asinnya diambil lagi. Enggak kok, ini Abi beli telur asin pakai uang sendiri. Uang jajan dikumpulin buat beli telur asin ini. Nih. Wah, ya udah, makasih ya. Siti, boleh ngobrol gak di teras? Boleh. Ayo. Siti, Ayo mau nanya nih. Emang kamu anak angkatnya Nya Umi sama Bapak Dapa ya? Hah? Anak angkat? Mama, maksudnya? Ya Siti bukan anak kandung. maksudnya? Ya Siti bukan anak kandung. Waduh. Ada gosip apa nih pagi? Kata Abi, Ayah bukan anak kandungnya. Abi kok bisa ngomong begitu? Ayah tahu darinya sih. Ngajak perang lagi tuh dia. Siti tunggu rumah aja ya. Nyak mau nyamperin tuh rumahnya si Pio. Ayo cepet anterin gua ke rumah lo. Woi Pio, keluar gak lo? Woi! Sabar ya, Po. Kalau Ayah Nyanyi Abi tuh ih, kudu diajarin ngomong yang baik, jangan asal jeplak aja. Woi! Apaan sih? Banget gak? Tadi pengemis yang datang. Sekarang elu yang datang ganggu tidur gua. Duh, maaf ya Tuan Putri ngeganggu tidur siang nih. Mau nanya nih Tuan Putri, kok bisa ya nyebar-nyebar gosip kalau anak ayah itu anak angkat semua? Poh, itu mah bukan gosip, Po. Udah jadi rahasia umum sejak 6 tahun yang lalu. Saat Empok dan keluarga Empok pindah ke kampung ini. Warga kampung juga udah pada kasak kusuk kali ngomongin lo. Itu, si ini kok anaknya beda-beda ya mukanya. Terus si Lang kok hitam. Si Jupri kegantengan tuh kayaknya. Si Siti bule banget mukanya. Ya iyalah, orang bukan anak lo semua. Pelajaran sejarah lo bagus banget ya. Apa yang ngapalin sejarah hidup keluarga orang lain? Hah? Si Jupri tuh ganteng. Soalnya pas ayah ngidam tuh ngidamnya sama bintang Korea, Lee Min Ho. Nah, si Elang kenapa bisa hitam? Ayah tuh pas ngidam dia itu kue cucur angus. Nah, si Siti bisa jadi bule kayak begitu karena nenek moyang ayah dulu kawin sama Belanda. Ngerti lo? Oh iya? Kok lu nggak bule? Gue dulu kecil bule. Gedenya bule potan, puas lo. Po, udah jangan berteman. Berantem. Sesama ibu kampung ini, kita harus kompak dong. Males banget. Kompak kami hantu rumah kentang. Hei, awas ya. Kalau ayah sampai denger gosip ke anak ayah itu anak angkat lagi, gue sentil jakunnya atu-atu. Bye. Abi, lu ngapain sih pakai ngomong kalau Umi punya anak angkat? Tadi Ayah cuma nanya sama si Siti berdasarkan apa yang nya omongin. Bener gak dia anak angkat? Eh dia nangis. Emaknya dateng. Makanya jadi orang jangan rumpi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Titi, nya babe ada? Babe lagi ke pasar. Nyak lagi ke rumah Pak Vio. Kok nggak ketemu sama kita? Sisipan jalan berarti. Abang bawa siapa? Saya pengemis, lahir di hari Kamis, wajah saya manis dan tidak bau amis. Oh, kalau saya Siti. Ntar deh, Kek. Ayah ambilin makanan sama air minum dulu. Iya, kek. Makanan? Sebentar. Bang Jupri, masuk dulu yuk. Sebentar ya, kek. Kalau RT aja ada. Tapi kalau makanan tinggal 5 kentang rebus. Karena kentang yang lain udah dibawa babe ke pasar. Ini sisa buat ayah, Bang Jupri, Bang Elang, Nyak sama babe. Ya udah, kentang rebusnya abang sama si Elang kita kasihin ke kakek aja. Kita nggak makan nggak apa-apa kok. Ya Lang ya? Iya. Ya udah, kentang Siti kasih juga deh. Jangan, ntar Siti lapar. Udah cukup 2 kentang. Kakek pasti udah lumayan kenyang. Nah, sekarang Siti suguhin teh, Gi. Oke.